As you can see here, it's raining. To pura posnai posna dikhi ase na guys, to ami eneka dukh pai na phatai dise de etu khuri tu na. Ena koina, 9 te para shuru kurise, ena koina etia 4 punchi ase. To etia aina yate bhat sat khawole sob prepare kuri, ready kuri ase. Hello guys and welcome back. Aji tu moi khan church te punchi na ase. Aro sabi, rasta bi biya howa karne to ami Motoblot dikhabo para nai na. To next kali dikhai dibo mane, aji to social work jawole youth khan na. Pura Tobu town sabi, yate sabi. Tobu Town Baptist Church ase etu wala. To aji to youth khan, Tobu Town la youth khan na, social work kuri jawole ase. To ek saal te dui bar, dui bar ahe etu na, dui bar, dui bar. To aji to first day ase, etu karne moi ki kam kuri kena dikhai dibo, khor khor punchi na, kam sam kuri thakile kam khan kuri dibo, khawole khan thakile khai dibo na. Aji ena season ase to pratna bi kuri kuri na berabole ase na, khor khor jai na. To chalo. Sabi moi la sathi khan bi etia ahise. To almost manu khan to yate gather kuri na ase na, bhitor te buji na ase. To aji la season to, aji la din to moi sob to ami update kuri dibo de guys. To moi lote stick kuri na thakibi. And this is our CS Samuel. Moi give up kurise. Tai give up kurise koise. To moi bi give up kuri thakise na, asol te ki karne koise koile, din karne na, din bishi biya thakise hoile bi ani dibo, to anke ekta to ani dibo koina moi aji to yate khara kuri na ase de guys. Bhitor te jai na dikhai dibo moi to ante. Aji to group group bhag kuri na, colony colony jawole ase, colony colony berai na na. Group sob, etia toh sob group group te ase, utu niche te ekta group, etu wala ekta group ase, etu command na. Aro utu wala ekta group ase, aro utu wala ekta group. To etia toh sob ready hoi ase, charta, one, two, three, four. One, two, three, four. Aji toh charta group ekla banai na ase. Chalo, chalo. Etia moi khan sob olai jai ase de, guys. Ena kurina kam kura part bi dikhai dibo de. We are marching towards. Ekhan toh ADC colony jawole ase, utu khan medical colony jai ase. Aro etu Tobu la ground ase. To yate man manu bishi hoise to etu karne bhag kurina jawole kuri ase planning toh. Alag alag group, same group thakise hoile bi etu part te berabole ase na, etu part te, etu ADC part ase, etu part. To group, same group ase hoile bi, moi khan divide kurina ase. Etu ekta aro utu tate phale jai ase. To ena kurina ekta jaga te gather kuribole ase de ma. Ni anang la lesa, yuna la zong thik la. Eman bhal na kutta na. Oi, oi. Eman bhal kua. Boga, boga. Iman chutu ase hoile bi sabi. Iman chutu. Aya, guys, sabi, weather. Cloud tu iman masti na, guys. First ghor te jaise to, tate kam kuribole khan eku thaka nai. Khali pray khan kurina olaise. To next ghor te etia etu ghor te jabole ase, guys. To moi khan yate kam pai na ase na. To mota khan to khuri khan na split kuribole ase, etu khuri khan phatabo. Aro maiki khan to grass khan na. Apo. Aya. Ay, ay, ay. Ha, ha. Aya. Yung da nang. Ay, chilo. Bapre. Apai. Din bi enika mucha ase. Aro etu khan bi thik rest kurina ase. Aro chance by chance split kuri ase moi khan. Eman gorom ase na, etu karne rest kurina ase. To moi bi pani khabo kena yate buhina ase. Ai, ai, ai. Khao de. Ai, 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 nakos. Enika moja. Aji la weather to enika gorom ase na, pani sani apni gira nai to pasate giribo pare pani khan to na. To first etu khan khuri khan pura arrange kuri dibo, etu olop sokai dibole na. To suki ja pichete utu wala ghor te bi khuri phatabole ase kuishe, to utu wala ghor te bi jai na moikhan khuri phatai dibo. To moi khan yate cha khai lo na. Kam kura nam te cha bi khilai ase, to moikhan bi khushi khushi khai lobo. Aro maiki khan utu part te ase, manu khan la bagan te ase, tahan tu na. To moi tahan yate khuri split kura khan ase. To utu wala ghor te to hoishe, to itu wala ghor te ase, yate bi khuri split kuribole ase. Kam pai na ase. Aro sabi etu. Ay, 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 ay. Masti bike brand new. Brand new ase de, guys. Kunba nochula karne biya hoi jala ase. Aro maiki khan to yate thik rest kuri ase. Iman etu khuri khan to na, moi la hisab te to etu khan bi bishi tan hobo, etu khuri khan na. Sabi, etu khuri khan to tan hobole ase, aro etu khan to iman tan nohobo, sabi, saishe koile to iman easy ba ahi jai na. Bishi ase etu khan la hoile bi sob to naphate bo, ekta, duita, ekta, duita na. Etu la duita, tinta, mane etu la duita, tinta, aro etu la, etu part na, ena split kuri na, aro alag ghor te shift kuri kuri na, ena berabole ase. To last tak sai thakibi moi ke na. Moi ke nohoi, moi khan de koa. Guys, etu khan phata to na, rasta sabo lagi de, etu khan to bishi tan ase, sabi. Oi. Sabi. Moi la lugu nisna ase, sabi. Moi la lugu nisna. To etu phatai dibo, kina hoile bi na. Etu ekta piece phatai dibo aro. Thik sabi. Moi yate dekhai dibo guys, tohane na. Etu khan khuri pata na. Mamuli tan ase niki etu khan toh. Hoile bi dimak ase koile toh ekdam aste norom se ahi jabo. Sabi, rasta sabo lage sabi. Etu part olai na ase na, to etu part phatise koile toh na ahibo ketia bi na. To etu part te jabo lage, tan kunu rasta jai ase, to etu ke ghusibo lage na. To yate gosai dibo. Yate gosai na etia mari dibo de. Chalo, chalo, etu bi mehen kuri dibo etu nisna. Chalo. Gosai na. Hai za. Hai za. Hai za. Come on. Come on. What the hell? Yeah. Almost. Rasta saise, phatise aram se. Hoi. Guys, see, look at this. What is this behavior? Aisa. Dukh paise de hoile bi. Pani bi khabole mon jai ase na. Etu khan bi ekdam dukh pai na phata ase tahan bi. Hoile bi etu phata ke dukh paise de bishi toh. Sabi, mongso la hardi nisna ase. To iman gorom ase na, etu karne toh ene dikha karne ase de. Summer ase na, etu karne bishi gorom ase. Ay, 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 ay. Oh my goodness. Aru etu khan bi utu ghas te uthina na, etu ghas te uthina pura kerai dise. To etu khan niche te kam kuri ase. Aro boys khan toh yate khuri phatai ase, toh ami dikhi ase. Toh etu phatai khotom hoina alag ghor te jabo, aro alag ghor te kam ase na nai na. Aru yate toh bishi bhag toh eku kam toh nathake hoile bi, ghas tu uthi na etu khan branches khan sengai diwole na. Nohole toh branches khan sengai dibo aro khuri khan phatabo, etu khan he pawole ase. Aisa. To yate sabo ekbar top te na. Ale chu colony kona. Etu khan ase, DB colony khan ase etu khan. Samnyak. Samnyak ward. Aiza. Aru sabi. Cloud khan toh. Oh, wow. Enika jakas, enika masti. Kam deka, kam deka. Hawa khai na yate olop buhi ase. Pani rukhi ase, pani khawole na. Aru ajikali season ase na etu khan la sabi. Aru ko season ase na etu karne. Sabi iman lal, iman taste ase aru etu khan. Wow, amazing. To etia moi khan sob completely kam kurishe, pray khan bi kurishe, pani sani khan bi khaishe, cha khan bi khaishe, etia to moikhan olai jai ase dei. To moi khan etu wala ghor te jai ase dei, guys. Etu ghor te jai na kam sam tu eku nai kuishe, to pray to pray kuri dina jai jabo na moi khan. To moi khan yate punchi na ase pray khan kuri diwole na. To etu wala ghor te jaisile, etu wala ghor te to kun bi nai de, guys. To moi khan aru bi ghurai jai ase. Ghurai jai ase de. Ghor 11 te berai na ase de, guys, moi khan. Aro alag group khan bi thakibo, utu phale na. To continuously chalu kuribo moi khan la kam to. Yate ADC colony hisab kurise koile 40 opor te household thakibo. To etia moi khan la list te 11 na 12 ena ase aro utu moi khan la sadi khan bi ani dibo na. Tai khan bi berai ase, moi khan team duita kurina ase na, ekta team tu. Berai berai na ite kam paise. Extra tu kitia bi naparo de, etu khuri khan tu. Sabi. Iman tan ase etu khan. Oi, sabi. Khatra ase, khatra ase. Nyam chin tho mo. Nyam chin thi mo. Aisa, etu wala khuri tu ekdam tan ase de, guys. Sabi. Guys, bi gima khai ta. Pura rusi rusi. Aisa. Eh, dekho, dekho. Ena la khuri phata na na, ekdam taste pai aru dukh bi bishi pai ro. To pura bosnai bosna dikhi ase na, guys, to bi. Eneka dukh pai na phata dise etu khuri tu na. To opor te bi manu, sadi khan, bacha khan khuri phatai etu opor te jana olop help kuri dibo. First te etu pray khan kuri dina na. Five of us. Sob opor te jaina ase. Moi khan ekdam dukh pai na, ekdam dukh pai na, khuri iman tan tan phatai dina etia man forward marching kuri ase, guys, moi khan. Etia sabi, sadi khan bi, bacha khan bi khuri khan phatai ase thik pura. To ki kuri do na, upai nai. Etu kam kuribole to aise to. Etu para heavy kam to thakibo hoile bi this year to iman to nai. Aro etu khan to yate rest kuri ase. Aji khan to maiki khan to bishi happy mood te ase. Kile koile tahan te kam napa karne na. To etu wala ghor te ekbar gusi jabo de moi khan. Ite ase de adha khan to. Very good, very good. Ekdam dukh pai na khuri phatai ase tahan yate. Aji to bishi bhag ghor te eku kam to thaka nai, hoile bi khuri phatabole etu hi bishi kam ase. Very nice, very nice. Yate kam kura khan alag, aro yate buha khan alag. Etu la complete kuri na yate aina ase, yate kam eku ase na nai etu sabo ekbar de. Aru ase koile toh kuri dibo la, nai koile toh pray kuri na olai jabo na. Thusi kin na? To etu wala ghor te toh kun bi nai koise. Residence of Deaconess DTPC. Sinap le jai ko le la. Hala de do alam da. Nai. Hala de do. O nang no bersa mo do. Nung nang ko mai mungi. Alai. हाय। बारिश में इतना दुख दे रहे हैं हम लोग को। Pani girani buina ase moikhan yate. Agey te first te moikhan ekta group separate hua khan toh etia ahi ase. Ne ama olu na medo. Hel lebu. Lemo bo. Yong ang la. Mau lu bo, mau bo. Sinda lak lak pu de ji le ni bo. Chala, chala, khatam, khatam, khatam. Cameraman. Chalo. Etia jaina alag colony, moikhan la colony khan toh hoise na, moikhan toh ADC colony jaise toh, utu ADC colony la hoise toh, aro help khan kuribole ase koile toh help khan kuri dibo na. Aro nai kushi koile toh jaina church te jaina bhat sat khan khaina, ena kurina disperse hoi kali same timing na, kali 8 te ena jama kurina kali jabole ase. 2 din loi de guys etu na. Every year 2 days toh missionary project, youth mission na, etu ke jabo lage moikhan. So guys, here we are. To moi la video etu tak sai ase koile to ekdam thank you so much. Colony khan te, alag sadi khan te help khan kuribole na church te jai jabo koina ena planning kuri ase. Information loi ase de guys, etia moikhan. To moikhan same group la etu divide kuri dia khan toh na, etu khan toh tate alag khan te help kuribo jai ase, etu medical colony na. Aro moikhan group toh ifale jai ase de, niche te. Alag moikhan la sadi khan te help kuribole na, hoile bi alag group te help kuribole jai ase, Samyak ward te. Aro weather bi eman biya hoise, eman foggy ase. Hello guys, moikhan etia We are marching towards Samyak ward. Aro pani bi ahi ase, pani bi giri ase. Kam khan toh eman toh thaka nai hoile bi. Kali toh thakibo pare na, kali toh alag colony khan te berabole ase. Kali panchta colony aro bachi na ase na. Come on, my followers. Moikhan yate punchise, to yate kam sam khan hutibo. Aro nai kushi koile to aro olai jabo na moikhan. Pani giri ase de, guys. Barish, barish, barish. Etia moikhan aro bi jai ase na, guys. Niche phale jabo de, etia toh. Asol toh olop joldi complete kuribo koisile, barish ai ai na sabi na. Pura kam toh fail hoise. Hoile bi upai nai, jai ase niche phale na. Niche side mein jayega aur kam ase kuishe, niche, niche, niche jayega aur etu toh town ase na, hoile bi etu toh last part la ase de, guys. Main town toh opor, opor, opor te ase. Etu bi main town te ase, hoile bi etu toh corner part ase na. Etu karne eman dukh pai na berai ase yate. Etia toh sob group join kuri ase de, guys. Khotom hua khan aro yate group te join kuribo. Khotom hua khan join kuribo, ena kurina na. To moikhan etia toh bishi jon ase. Opor te bi adha ase, etu bi ahi ase. Aro kali bi pani girise koile toh nohobo de. Aji la weather olop toh bhal ase koi na, aji morning part toh na. Toh etu time te olop ghor bishi counter kuri dise toh moi khan. Olop age jao, olop age jao. Aiza. Sob bhiji na ase, tai bi bhijise, aro moi bi bhijise, aro sabi, etu bi bhijise, sob bhiji na ase de etia. As you can see here, it's raining. Aro etu pani rukha bichi de na, khuri olop kati na, khuri olop split kuri di koise. To etu khuri split kuri na aro olai jabo de moi khan na. Pani gira karne ase main to. Nohole sob ekdam smooth jai thakisile. Pani gira karne moikhan yate rukhi na ase. Sabi, khuri toh etu khan phatabole ase na, guys, sabi. Tan hore hoile bi etu khuri khan bi na. Cha khabo, phaimung do, khuri phatabo, aro ho gaya. Khai khotom hoina etia toh upai nai. Khuri de chalo, lakao pangching. Lakao pangching. Aro maiki khan toh opor de ase. Chalo, chalo, chalo. Mau kungbo, mau kungbo. Maiki khan de first time kam pai ase de etia. Iman din por berai berai na. Aji etiai kam pai ase tai khan de. Boys khan toh niche te khuri phatai ase aro yate kam chalu. Iman interesting na kam kuro koa pani girise na etu karne. Aro alak khan toh utu opor te jai dise na, church khan te jai dise toh moi khan ekla, moi khan group ekla bachi na ase yate. Aro etu duita bi etu etia cha kha cup sap khan sob thalai di ase. Bishi bhal ase. Aro etu yate kutta ase. To etu khan kuri khotom hua piche te moi khan church te jabo na, church te jai na ki ki kuribole ase koina pura discussion kuri na ghorai jabole ase ghor te. Chalo, chalo. Lai ji missionary, KBB missionary project ni yo bro lai ji nge nam se go in the chi nam te ne hi bo. Etia sob hoi jai na, etia group tinta ase yate. ADC, aro Samnyak ward, aro medical, yate tinta sob group te ase de, guys. To ekdam happily khotom kurina moi khan jai ase church te etia. Yang mulu do bare. Lai dongo, lai dongo. Chalo, chalo. Tobu town la youth khan ase de, guys, etu. Oh, etia jai ase church phale, aro church khan ba ki prepare kurina ase, manu etu khai lobo. Na, guys. To tate dekhai dibo de. Bye. Etia tu eku upai nai. Guys, etu 4, etia tu 4, almost 4 hoise etia tu. Moi khan 8 te ba shuru kurise, ena koina, oh, 9 te ba shuru kurise, ena koina etia 4 buji ase. To etia aina yate bhat sat khabole sob prepare kuri, ready kuri ase sabi. Bhat yate olai ase, sabji yate olai ase, aru sabji yate olai ase. Chalo, chalo. Yate hat dholai ase etu khan. Aru yate sob busy line te ase. Aru yate bi hat dholai na ekdam busy ase. To adha khan toh jai khotom hoise bhat sat khai na na. Adha khan toh bhat sat khai na jai khotom hoise aru adha khan toh ahi ase, rasta te ase. To yate puncha khan toh thik khai na ghor te ghurai na kali log kuribo de, guys. Sob thik thak buhi na ase. Aru moi bi yate bhat toh loi na ase. Bhat khai lo de, aro kali log kuribo moi khan toh. Bye bye.